Il y a des maternités qui ne donnent pas la vie, mais l'arrachent. Comme un cri trop prolongé, une note qui ne retombe jamais et finit par se confondre avec le silence. Salve Maria appartient à cette zone d'ombre. Ni film de mère, ni chronique familiale, mais une radiographie d'un gouffre. Maria, ici, n'est pas un personnage, mais une fissure. Écrivaine, engluée dans son propre corps, dans ce bébé qui respire contre elle comme un poids sacré, et dans le fait divers qui rôde au coin de la rue, cette autre mère qui a franchi l'interdit. Entre fascination et peur, elle écrit pour conjurer, pour repousser l'image, mais chaque phrase l'y ramène plus brutalement. Le film se déploie comme un vertige lent, une marche dans un couloir sans fenêtre. Marcol, en cinéaste chirurgical, refuse le drame spectaculaire. Elle préfère montrer le tremblement des murs, la fatigue incrustée dans les visages, la façon dont le réel se dérègle par micro-ondes. Pas de cris, pas d'effondrement théâtral, seulement une dérive. Maternité vécue comme une chambre close où chaque battement du cœur de l'enfant devient menace. Il y a dans l'image une pâleur insistante, un blanc sale qui colle au personnage comme si l'air lui-même voulait s'effacer. Les corps se tiennent mal, la caméra ne cadre jamais droit, comme une main tremblante qu'on n'arrête pas. On est loin des canons lumineux du cinéma social. Ici, la clarté oppresse, elle empêche de respirer. Et les acteurs, Laura Weissmar, dans le rôle de Maria, n'interprète pas, elle implose. Sa voix hésite, sa présence se délite. On croirait qu'elle pourrait disparaître en plein plan. Auriol Plat, en Nico, n'est pas un partenaire, mais un miroir qui renvoie le vide. Chaque sourire semble une menace déguisée. Ce n'est pas une histoire, c'est une dérive mentale. Ni enquête, ni confession. Une zone floue où l'écriture devient poison, où la maternité se vit comme fracture intime. On pense parfois à Jeanne Dillman, parfois à The Lost Daughter, mais dépouillés de leur narration. Il ne reste qu'une tension sourde, une mélancolie sans contour. Note 12/20.